Dolrok norok saidaman China no tuyui je China o jodoni sai nokol mani rok bsnam jago tei norok saidaman je China o bomo hai chamung rok chajak China ni borok nukma bai chikon tei belai no borok kaham hai phano borok ni samung rok khe belai no wanama singsa borok chair tei table bade je jib gwnang animal tongo joto no borok chao faidi hinkhe tinini video nailayano chatta China ni borok rok chamani muino. Number 1 wngkha roasted testicles mane toglani toktui. China ni borok rok toglani toktui rogui chao borok animal ni mungsa manui no phano chaya hinui kwrui belai kheno wana masingsa China ni borok rok. Borok toglani toktui no khe bongni street food haike borok chao borok bono rogui sos chupogui nai chao kubui no China ni borok rok belai no wana masingsa. Number 2 okay shark anole joto desho no chajago tei a chana no bo hamjago tabuk China ni kokno sana thangkhe China ni borok rok chikon chikon ani simi kotor kotor a rok no bo chao. Shark a hinkhe borok ni favorite amui asuk dangerous a rok no bo borok phiogya kubui no China ni borok rok belai no kirima sincha. Shark wngkha kaisa rarest animal shark no chamani chaya haifano China ni borok rokle omo rok no bujiya borok ni faltu ni mayo khima no hamri khaino wngkha. Norok shark ano chana da muchung ano comment khlai sadi. Number 3 o wngkha centipedes norok o yong no naiwi naila bwswk kirima sincha tei norok o yong no bo nukna waisaya waisale. O yong ni yathek 177 ta tongo o yong belai no bis gwnang haifano bini sorio borok bwtharmanna swk bisle kwrui haifano o yong bai warjakkhe samani le belai no kwbang haifano China ni borok rokle kuno phano wngjakya borok o yong no romui baja seri chao tei China o omo hai borok rok bo tongo je o yong no kwthang warui chao kubui no belai no kirima singsa China ni borok rokle. Number 4 wngkha cats aming joto desho no tongo haifano China ni borok rokle swmai no tangjak wngna je borok aming phano phiogya hinui bongni chamungo kubui no omo hai borok rok no tei tamole sana tongsi. Number 5 o wngkha spider baya bro norok nukna je spider no chini nok konakini rogo himui tongmaro jeng bwkhao phano uansuk jagya na je spider no chana hinui haifano China ni borok rokle spider no belai kheno thokjago kwbangma spider rokle belai no bis gwnang spider bai warjakha hinkhe thwi phano mano haifano China ni borok rokle kirima bo kwrui bongni desho spider no as a street food hinise chajago. Number 6 o wngkha monkey head mukrani bokrok chini desho le mukra no pet haike pusiu tei hanuman ni logio tongnai hinui bo baksa jagao pujiu mutai haike haifano China o le haiya borok le mukrani bokrok no belai khese thokjagui chalayo mukra chakhai borok rok rukbo wngui mano hinui saiman phano borok le phiogya omoni bagui no masao chair tei table bade borok je jib gwnang manui tongo joto no chao. Number 7 o wngkha pigeon mane faruk chini India o le faruk no pusiu as a pet haike haifano China o le haiya borok le aswk naithok tok rok no chao bongni yangni bazar rogo le belai khe omo hai tok rok no bwtharui phalo tei borok o faruk no belai kheno
pokjago kubui no chainani borok rogle belai no uanama singsa. Norok ani video no chajak hangke subscribe khaina ta pokdi, like khaina ta pokdi, and tei subscribe bo khaidi. Haino hai ang nongni bagi tebo kwtal di Kokborok fact channel o tebo kaham omo hai video ang tubunai bwskango norok ang bai logiri tongdi, ang bai baksa no logiri ui ano support khaidi. Nongni bagi ang tebo kaham video tunai bwskango hambai.